kaasaegsed konverentsikeskused ei hinda just eriti kõrgelt klassikalise hariduse andmise traditsioonilisi meetodeid. Näiteks puuduvad siin täiesti koolikellad, mistõttu ei ole kuidagi võimalik märku anda, et kell on saanud tegelikult 11 ja tahaks kangesti efektiivsust taga ajades alustada. Ja ma räägingi praegu seda juttu niimoodi pool häälel siin selleks, et selge signaali kõik need saaksid ka, kes on aktiivselt võrgustumas saalist väljaspool, et nad saaksid vihje siis saali sisse saabuda. Aga mulle tundub niimoodi ringi vaadates, et valdav osa kohti on siiski täitunud, üksikud nõutud veel. Mis numbrit otsime taga? Mis? Number 6, kus number 6 laud on? Seal taga otsas, nii et. Nii, mida ei ole? Aha, selges. Seal on hoopis teine olukord juba. Ehk lubage siis, head usukaaslased, öelda tere hommikust ja tere tulemast juba 20. täiskasvanu hariduse foorumile. Vaikselt hakkab ühele poole saama 19. täiskasvanu hariduse nädal. Ja miks ma usukaaslased ütlen, kindlasti on olemas ühiskonnas kusagil teadmine, et õppimine ei ole paranähtus, millega saab ühele poole, ühel hetkel siis, kui dokument väljastatakse ja kellegi poolt allkirjastatakse, vaid et õppimine on miski, mis kestab pidevalt ja läbi elu, aga samas mööngem ja olgem ausad, ega nii nagu sageli teadmisest ei piisa, väga sageli just tegusid ei järgne, mis tõttu on vaja sarnaseid ettevõtmisi, nii nagu täiskasvanud hariduse nädal, õppimise nädal ja samasuguseid foorumeid, nii nagu täna see siin, et oma usule kinnitus saada ja teiste kogemusest kuulda. Minul mõned nädalad tagasi üks väga huvitav kogemus, kui te lubate korraks selle kõrvalpõike rääkida, Rail Balticu maakonna planeeringute esitlemise üritusel Rapla maakonna planeeringute ja ehitusosakonna juhataja nende ürituste perioodi lõppu kokku võttes rääkis sellest, kui keeruline protsess see oli, mida maakonna piires kohalike omavalitsustega läbi rääkimisi pidades, kohalike kogukondadega läbi rääkimise pidades tehti, kui raske see oli ja ta lõpuks tänas kõiki, kes andsid võimaluse õppida. Et tema enda sõnade järgi oli ülikooli kõrval sündmus number 2, mis koolitas, õpetas ja andis uut teadmist umbes pooleaastase perioodi lõpuks. Ja tegelikult nii ongi, me õpime alati probleeme lahendades, küsimus on, millised need meetodid on, aga probleemi lahendamine on miski, mis annab meile võimaluse liikuda järgmisele edasandile. Ja seetõttu ma pakuksin välja ka ühe väikese hommikuse sellise käimajooksmise harjutuse, mitte juhuslikult ei ole te sattunud nummerdatud laudadesse, see andis võimaluse natukene olukorda kontrollida ja teha nii, et teie lauas üldiselt ei tohiks olla väga palju tuttavaid inimesi. Kui te näete, et teie lauas on tuttavad inimesed, siis vabandage, see on väike anomaalia, järgmisel aastal kindlasti likvideerime selle olukorra ja paigutame teid võõramasse seltskonda. Aga täna siin panime teid võõraste inimestega kokku just selle pärast, et te järgmise 2 minuti jooksul saaksite oma lauakaaslastele öelda, kes te olete, kus te olete ja millise probleemiga oma töö juures, võibolla ka isiklikus elus, kui keegi tahab, ei pane kätte ette, võibolla ka isiklikus elus, te sellel sügisel suurima rõõmu ja põnevuse ja hasardiga tegelete. 3 asja. Kes te olete, kus te olete ja mis on 2016 see sügisene probleem, mis praegu teie meeli kõige rohkem köidab. Kuna ma tean, et suur osa siin saalis on eestlased, siis peaks olema päris paras väljakutse. Julgeda vaadata võõrale silma ja sellest alustada. Nii, teeme nüüd kiiresti laudades 1 käsitõuse püsti. Keegi, kes julgeb lauas kätt tõsta. Aha, väga hea, ikkagi on kindel, et on eestlased. See, kes käe tõstis, see alustab ja läheme siis kella liikumise suunas. Ma annan selleks täpselt 2,5 minutit. Jõudu! Või siis, Janu, sina anna sealt poolt palun minna. Jaa, sina lase sealt poolt minna, jah.
või vastu kella ei juhtu ka midagi. Ja kuna aega on 3 minutit, siis umbes igal ühele 25 sekundit, palun. Nelikümmend sekundit veel. Laud number 10, tõstke tempot, palun. Nüüd peaks viimane inimene rääkima juba. Jälgin seda olukorda just laua number 10 kaudu ja nendel läks nii-öelda viimane inimene hakkas rääkima praegu. Aga kaks veel. Me nüüd on hästi ühe lause kaupa ainult. Nii. Laud number 10 see ringi peale, kuna see on kõige arvukam laud, siis neil võis minna kõige rohkem aega. Teeme väikese sotsioloogilise uurimise ka ja olge täitsa ausad. Kes praegu selle nii-öelda laudkonnas ringi vaatamise ja enda asjadest rääkimise hetkel tundis väikest ebamugavust? Antke käega märku. Ei ole eestlased või siis... Tegelikult noh, käsi eeldatavasti tavaliselt selles olukorras on rohkem ja selles mõttes mul on proua teie üle väga hea meel. Teie õppisite. Teie jõudsite kuidagi selle rääkimisega ilmselt uuele tasandil üle end rääkisid neid punkte, mida nad on harjunud järelikult rääkima. Ma väga loodan, et täna sellist head tunnet avastamise äratundmisrõõmu saab olema õige mitmel korral. Ühe väikese sellise asjale juhiks veel tähelepanu, et kastanid on dekoratsioon, aga mitte ainult, eks? See ei ole kuidagi mõeldud esinejatega suhtlemiseks. Küll aga on esinejatega suhtlemiseks mõeldud need väikesed märkmepaberid. Ja me teeme täna sellisel kombel, et mitte lasta ajul puhkeasendisse minna, siis... Iga kord ettekande järel tulen ma ühe laua juurde ja loodan leida sealt eest mõned kirjutatud küsimused.
Mis moodi ja kuidas te ettekannete ajal või eel nii-öelda omavahel kokku lepite, kes küsimused formuleerib või kes on sekretär, see on teie enda lauaseltskonna otsustada. Ma lihtsalt tulen vaatan näiteks laud number 7, millised teie küsimused on, või siis laud number 8, mida teie tahaksite küsida ja loen need küsimused siis esinejale ette. Sobib? Väga tore. Ja see ei ole see järjekord, et nüüd 7 ja 8, eks ju, vaid saate aru. Nii, mul on väga hea meel, et täna on siin kõikide nende heade esinejate sissejuhatuseks kõigepealt haridus- ja teadusminister, sest selle valdkonna poliitilise vedurina annab see signaali, et täiskasvanu haridus on riigi jaoks oluline küsimus ja kõik teie usk nii-öelda on suunatud õiges suunas. Maris Lauri, palun. Tere hommikust. Kui mulle tehti ettepanek tulla siia täna rääkima, siis ma ütlesin kohe jah, miks pärast, sest minu arvates on see üks väga tähtis asi, et me kogu elu õpiksime. Eestis räägitakse elukestva õppestrateegiast ja väga paljude inimeste jaoks tundub see sõna kõlksuna. Tegelikult on see üks väga, väga, väga oluline asi, mis peaks igal inimesel kuklas ju kõlksuma see elu kestev õppe. Võib-olla mitte sellises sõnastuses, aga see arusaamine, et kogu elu tuleb ennast täiendada, tuleb midagi juurde õppida, uusi oskusi, uusi teadmisi. Lihtsalt sellepärast, et maailm muutub niivõrd palju ja niivõrd kiiresti ja tundub, et ainult kiiremaks läheb. Ja selleks, et elus hakkama saada, tuleb paratamatult õppida. Üks asi on meie tööelu, mille peale võib-olla kõik inimesed tulevad väga kiiresti ja lihtsalt. Aga tegelikult on ju samavõrd tähtis ka see, et me suudaksime hakkama saada ühiskonnas, et me suudaksime hakkama saada oma nii-öelda pereeluga, oma nii-öelda isikliku eluga ja noh, ka tööeluga muidugi. Kui me vaatame, mis on õppimise juures selline hea asi, siis on, mina olen näiteks tähele pannud seda, et need inimesed, kes õpivad kogu elu, sealhulgas ka teadlikult ennast selleks sundides, olgu see siis formaalselt või mitte formaalses koolis, need inimesed on alati rõõmsameelsemad, energilisemad ja tervemad. Kui ma vaatan vitaalseid 80 või 90 aastat inimesi, siis tuleb välja, et nad kõik on midagi õppinud. Võib-olla mitte konkreetselt alati tollel aastal, aga varem nad on vaatavad maailma avatud silmadega ja on valmis muutusteks. See tähendab seda, et nad on valmis õppima. Mida me võiksime teha selleks, et inimesed õpiksid rohkem, sest et olgem ausad, väga palju inimesi on ju sellised, kes ei julge õppida, ütlevad, et me oleme juba vanad, mis ma ikka teen. Ma olen kuulnud seda juttu rääkimas muideks 45-aastased, mis tundub täiesti uskumatuna. Mul tuleb alati meelde mu ema, kes oli 47, kui otsustas ametit vahetada. Õppis. Läks ametisse, õppis ja oli oma ametis väga edukas. Nii et võib teha karjäärimuudatusi päris hilja, aga sul peab olema valmisolek seal juures ka õppida alati. Nii et ka selliste hirmude mahavõtmine on väga tähtis. Minu on alati tahtmine sel juhul öelda, kui inimene ei taha õppida, peale selle, et ma räägin oma emast, kuidas tema õppis, aga ma räägin ka sellest, et kas teil on telefon, mobiiltelefon, tavaliselt on, kas teil 5 aastat tagasi oli. Ei olnud tihti peale eriti nutitelefoni, järelikult olete kõik midagi õppinud. Et selle hirmu ületamine näidata seda, et tegelikult õpite ju midagi. Pisikeste sammudega täiesti triviaalseid asju, aga te õpite. Kindlasti on täiskasvanutel tihti peale vaja sellist ergutust kas perekonnaliikmete, sõprade või tuttavate näol.
sest noh , igal õppuril tekib ju ühel hetkel see tunne , et enam ei saa hakkama . ja täiskasvanutel võib see asi kergemini tulla , kuna noh , pereelu segab ja tööelu võib hakata segama ja kui tekivad tõrked , et siis on selle ületamine alati natuke raskem . et seda motivatsiooni saada , et siis on vaja sõpru-tuttavaid juurde , aga kindlasti on vaja ka tööandjate tuge . Kindlasti on vaja ka riigi tuge selle kaudu , et just tähtsustada seda , tuletada meelde kogu ühiskonnas sellele , kui tähtis on õppida . kui me vaatame laiemalt , siis see ei ole nüüd ainult Eesti probleem , siis need inimesed , kes on pidevalt õppinud , siis nende uuesti õppima saamisega ei ole raskusi , millega on häda , on inimesed , kes on oma kooliteel jäänud pooleli mingil hetkel või nad on oma õppetöö katkestanud , sealhulgas noh , mõned on ka kuskile punkti jõudnud . Nende inimeste tööturule toomine , sest nad tihtipeale jäävad väga kergesti ka tööta , nende sissetulekud on väga väikesed või nad on madalapalgalistel töökohtadel , see on ka riigi jaoks päris suur väljakutse . see on terve ühiskonna jaoks väljakutse . aga ma arvan , et positiivsete näidetega ja energiaga on võimalik kõiki neid tõkkeid ületada . ja siin on saalides rahvast , kes usuvad sellesse , et täiskasvanud inimesed saavad õppida . Nad on ise selle eeskujuks . mina tahan teile soovida , et teil seda energiat veel jätkuks . ja noh , ütleme nii , et kui te mind selja taga iga kord ei tunne , siis te võite mõelda , et ma vähemalt mõtlen teiega alati kaasa . nii et kaasamõtlejad on ka tähtsad , nii et mina olen üks kaasamõtleja . ja ma soovin teil täna , et see päev oleks teile hästi palju mõtteid andev , et te ka õpiksite . ja et seda õppehindu suudaksite järjest rohkem edasi anda ka neile , kes võib-olla ei tihka täna veel õppima hakata , aga võib-olla ülehomme on nad teie ukse taga ja on valmis midagi õppima . jõudu teile täna ! aitäh , hea haridus- ja teadusminister Maris Lauri ! ja me anname väikese õpi šokolaadi ka .